O. OMG, ti wedi cael blwyddyn, like, totally fantastic. Cap cyntaf yn Cwpl y Byd, dewis cyntaf yn Grand Slam. Ti'n teimlo fel bod ti'n, like, hallucinator? Ydw, yn credu erbyn diwedd blwyddyn diwethaf, ni'n meddwl bod ni byth yn chwarae i Gymru. Chybod, o'n i cael cyfle i mynd i'r Cwpl y Byd yn wych a gorffen y tymor yn eitha cryf. So ambell waith fi'n rhaid pinsio unan a gweld bod fe'n gyd yn wir. Awesome. Wel, ti'n heiddi'r llwyddiant, like, defo. So beth yw, like, fave thing ti am Awstralia? Lle hyfryd, chybod, mae'r Highland 20 wedi bod ers i ni cyrraedd yma yn Brisbane. Mae digon yn neud yma, chi'n gweld pawb yn redeg, ar yr afon, mae'n lle ffantastig. Gobeithio gweld bach mwy o'r gwlad nawr yn 3 wythnos nesaf yma. Ken O, os ydych ti'n anifail o Awstralia, pa anifail bydde ti? Kangaroo, koala neu platypus? Kangaroo, siwr o fod. Maen nhw'n cyflym ac yn eitha galed. Mae kangaroo fi'n credu. Brilliant. Kangaroo Ken? Falle. Diolch yn fawr iawn, Ken, a pob lwc. High five. Diolch yn fawr iawn. Legend. Fact.